Ia, taeao manuia i lau susuga Tavai, ia faapea foi ia le leitio faasalalau o le leitio Samoa. Ia, ae le gata i lea, ia o le faafogafoga tapuai i lenei taeao fou, taeao manuia, paia ma le malu o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia aemaise foi le tapuaiga ma le faanonogamanu auauna a le Atua. Malo le soifua i lenei taeao manuia Tavai. Malo le soifua. Tulaga aloaia. Ia, tatou taumafai faamalo, faafetai foi i lau Afioga i le Konesula mo le faaavanoa mai o le taimi i le ta polokalame masani i aso lua o vaiaso taitasi. O le a ta talanoa muamua, ou te iloa e lelei foi le manino o le atunuu, latou foi nei e malo ma le quota i Samoa. Ou te iloa o le isi vaega o lea e tau faafaigata laitiiti a le atunuu, o mea nei o pepa faigaluega, ou te iloa po o autovaa atu i lo outou ofisa. Ia, aumai pea se saunoaga a lau Afioga po o le a le tulaga e tatau ona taoto i ai lea vaega faamolemole. Faafetai lava Tavai. E pe tasi lea luitau o lo o feagai pea ma si o tatou atunuu, pe o lo o manumalo ma i le sei foi lea a Niu Sila e fai e malaga nofo mau ai nei. Ia, ua faaiu, ia o le sei lea na fai i le tausaga lea na tea nei po o Iulai. Ia, e oo mai lava i le aso e le i mafai ona autovaa mai e na manumalo ai i le sei. Tasi le mataupu taua o lo o avea ma mataupu tauave o lo o talanoaina faava o Malo ina ia fai se isi fuafuaga i le sei ina ia maua loa ia mafai ona omai i inei ia ma sue ai le galuega a le tagata ona e faigata tele ona taofi le galuega e fai o le umi ona faatali o le taimi e sau ai ona o faagasologa ma process o le polokalame. Ia, ae le mafai ona faatalia atu ai ia galuega o lo o manaomia. O le autovaa atu la o le atunuu i le tatou ofisa mo ni fesoasoani i fai o le umi o le talosaga, ia, a o le tau suea o ni pepa faigaluega, ia, ou te faamalulu atu i le atunuu, ona e le o se tiute lea o le tatou ofisa, o le tau sue o galuega. O le mea ia lava pea le onosai, ia, o lo o faagasolo lava, pau lava le galuega a le ofisa o le fesootai i ai i le ofisa o Niu Sila, ia, i tulaga o talosaga po o pepa foi ua faamanuiaina i le quota. Ia, o le agaga la Tavai, ia, ia, o lo o ua tulai mai foi le faigamalo fou i le Afioga i le Palemia, kasi lea mea o le a ave i ai le faamuamua ina ia fetuutuunaiga nei o le quota, mafua mai lava i le feagaiga foi lea faaoleowo, le Treaty of Friendship lea na saini. Ia, e tatau ona toe silasila i ai le Malo, aua lava le faafaigofieina o le quota system le se auala foi lea e faafaigofie ai fetuutuunaiga, ia, mo le faagasologa lelei o le tatou polokalame lenei. Aua Tavai, e uma ae lava le tausaga, e le taitai faamalieina le fuainumera o le quota. Kasi lena luitau o lo o feagai ai, ona e mafua mai i le le maua o ni pepa faigaluega o nai o tatou tagata. Ia, a o le faamoemoe lava ia, ina ia maua loa le quota, ia fai loa ni tuutuuga foi ia e malaga mai, ia tuu i ai se 12 masina e sau e sue ai lana galuega ma tulaga faapena, ina ia faafaigofie ai ia faagasologa ma le process o le quota pe a malo ai. Ia lea foi la oo mai le tausaga fou o le isi quota ae le i malaga mai lava isi. La e faatalitali ni avanoa, ia aemaise foi o pepa faigaluega. Ia, a o lo o fesootai lava le tatou ofisa i ai ma tuualalo i ai i le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila i tulaga faapea. Ia pei o le tulaga lea mo le silafia e le tatou atunuu. Malo, malo faafetai tele, matagofie foi le Faigaluega. E. Matagofie le faamanino foi o le tulaga lea. Mo le atunuu ma lau faafofoga mai, o le a uma ona avatu lea o le telefoni a le Afioga i le Konesula mo lona ofisa. E valaau i ai le lava lelei le taimi e talatalanoa ai ma faamanino nai tulaga ia. O le isi vaega lau Afioga i le Konesula, Femanta, o lea ua amata ona gasolo mai e tatou latou foi galuega faavaitaimi. Ia, ou te iloa foi tele a ta polokalame, ia, o lo o i ai lava nai tuualalo foi a e lele utagia e nai aiga i inei, ia, mo latou ia malaga mai Samoa. Ia, sao lelei lava Tavai. Ua oo foi i le vaitaimi o le seleselega o fua o faaeleeleaga ma vaitau o le harvest a faatoaga i nei i Niu Sila. Ia o la ua amata foi ona faagasolo mai a tatou tagata galuega faavaitaimi. Ia pei ona ta talanoa ai Tavai, ia e avatu pea le tuualalo i le tatou atunuu o le galulue faatasi e manuia ai ia i lenei faamoemoe taua. Aua tasi lea alagatupe a si o tatou atunuu o lo o maua e le gata i fesoasoani i nai aiga o lo o faamuli mai, ia a o le tamaoaiga foi o si o tatou atunuu. O le tuualalo ma le tatalo atu i le tatou atunuu, tuu pea ia le tamaiti e omai e o e faigaluega. E i ai lava le taimi e mafai ona uia auala e mafai ona asiasi mai ai ia ma weekend mai tamaiti. A o le e i ai nisi faafitauli pei ona tulai mai Tavai, o le oo mai i le malae vaalele, fiu e sue le tamaitiiti ia ua fai auala foi ia e sola ese ai. Faapea e mafai ona talosaga ai i pepa ma tulaga faapena. Pei ona silafia Tavai, o visa ia e omai ai tamaiti nei, o special visa e fiu e toe tau talosaga se isi lava ituaiga visa e mafai ai ona nofo i Niu Sila e le mafai. E toe foi ai i Samoa. Ia, a le usitaia la le visa, overstay ai nei, ia faigata loa lea ona toe i ai nisi tulaga mo le lumanai foi. Ia ma afaina ai foi o tatou tagata la e fia omai, ua tasi lava ia luitau o lo o feagai ma Niu Sila, ia o tagata faapea, ae afaina ai tagata ia e talosaga e fia omai i faalavelave ma tulaga faapena. I le aafia ai o visas. Ia, a o le tatalo lava ia, ia tatou galulue faatasi, ia aemaise le faamoemoe ina ia manuia lenei polokalame taua o galuega faavaitaimi. Malo faafetai. O lea ua tatou aga atu i le vaitaimi pisi, ia o le pisi o le tausaga e le gata ia latou o le a malaga i Samoa e mo tafaoga, malologa. Ia lea kapega lelei le tusi folau i ke ua pisi pisi ae kauage faaletonu le tusi folau. Ah. Ia, sao lelei a Tavai o le ka mataupu tauave a lenei i ta polokalame. E leaga le mea leaga o le leva ona tapena o le faigamalaga. Sauni e alu i Samoa po o fea lava e asiasi loa i taimi o aso fiafia. Ia, ae oo atu i le malae vaalele, faaletonu le tusi folau ua expire le gata i lena. Ia, ua i lalo ifo o le 6 masina. E feoloolo lava la le alu i Samoa pe faapea e lalo ifo o le 6 masina le tusi folau Samoa. Ae a e malaga i tusi folau Niu Sila, ia, pe te malaga i se isi atunuu e le o Samoa, ae i lalo ifo o le 6 masina le lou tusi folau, e le mafai ona faatagaina oe e airlines e malaga. Ia, a ua totogi le pasese Tavai, ia e le toe taugofie. Ia, pau lava le mea o le toe gagati mai i le ofisa, ia, o tulaga lena e avatu ai pea le lapataiga ma le talosaga ma le tuualalo, ia silasila i lou tusi folau ina ia vave fai i se fuafuaga ina ia aua ai ne i avea ma faafitauli i le malaga e Samoa, ia po o se isi atunuu e fia asiasi atu i le vaitaimi o le Kerisimasi. Maua le avanoa, ua agai atu lava Tavai ua kumukumu foi i tulaga o tusi folau, ia le gata i lea o le exemption stamp foi lea ta te talanoa soo ai ina ia mafai ai ona alu le one way ticket. Ia o tulaga lava o lo o isi ai tatou ofisa i lenei vaitau sauni atu i aso malolo o le Kerisimasi ma le tausaga fou Tavai. Malo, malo faafetai. O le a ta faaiu lenei taeao. Ia o le faamanatu lava a tatou galulue faatasi mo le lelei o le tamaoaiga o Samoa, faatau tatou oloa la e mai Samoa. Fai na ma tatou sao. Faafetai lava Tavai i lenei mataupu taua i nai faafua o faaeleeleaga i si o tatou atunuu o lo o auina mai i Niu Sila nei, ia, tuu atu pea i tafatafa ane, ia, se i silasila ane i fua o faaeleeleaga, talo, ia, le gata i lea o meataulima o tulaga faapena, ia aemaise foi ia tapenaga o laei, i laei elei, ia, na ua i ai fale o Eveni, ia, ma Tanoa, ma nisi o faleoloa nai o tatou aufaipisinisi e silasila ane i ai. Ia, pei o se tuualalo atu lena. Malo faafetai tele mo lenei taeao. Ia, aua foi ne i galo, tatou aga atu mo le vaitaimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou, o lo o avanoa foi le tatou fale Samoa. Ia, e mafai ona faaaoga mo faaipoipoga ma le tele o isi foi functions e masani ai le atunuu. O lea o le a avatu le telefoni i le Afioga i le Konesula e mafai ona valaau ane i ai, 303 1012, 303 1012. Ia, e valaau mai fafo atu o Aukilani, faaaoga le code number 09 303 1012. Faafetai tele lau Afioga Afemata mo le ta polokalame i lenei taeao. Ia, e momoli atu lava le faafetai Tavai i le tatou leitio ona maua pea o le avanoa o si o tatou ofisa, ia o sui lava lea o le tatou Malo mai Samoa. Faafetai tele i le avanoa tuuina mai pea i aso lua taitasi. Ia, momoli atu foi le faamanuiaga o lenei aso i le feagai o lau susuga ma tofi ma tiute, aemaise foi le fegasoloai o si o tatou atunuu i galuega ma tiute fai o lenei aso. Ae faafetai mo lou avanoa, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso fou. Ia manuia lenei aso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faasoifua ia. Ia, soifua ia. Faafofoga mai le atunuu, le Afioga i le Konesula o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, le Afioga Afemata Lemalu Tofilau, mo le salue faapo lenei taeao. 303 1012 le numera e maua le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, nisi o vaega e fia malamalama atili ai le tatou atunuu.